Si nos acercamos por aquí, veremos a domadores que con sus sables golpean nuestros cerebros y nos hacen esclavos sumisos. ¿Quién eres tú? ¡No lo vas a conseguir! ¡Dame el dinero! ¡Dame el dinero! ¡Dame tu dinero! ¡Ganó el poder del miedo! ¡Esta miedo corrupta! Pero lo más increíble, señores, son los tapires. Ellos hacen desaparecer en un segundo todo el dinero del mundo. ¡Miren! ¡Esta patrona! ¡Qué indigestión! ¡Se irán al váter del tirón! ¡Mierda y más mierda de ellos saldrá! ¡Y con un embudo nos harán tragar! ¿Y qué haremos? ¡Uy! No nos olvidemos de los cozones, los mejores desinformadores, los que nos tocan los bemoles. Sí, señoras y señores, esto es un circo, pero no el nuestro. ¡Que no! ¡Que no! ¡Que no nos representan! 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 ¡Que no! ¡Que no! Para crear nuestro circo hay que armarse de valor y coraje y quitarse el disfraz, la pintura que oculta quiénes somos. ¡Quitémoslo todo! La avaricia e incluso la razón. Despojémonos de lo que un día inventamos. ¡Porque pensamos! Compañeras y compañeros, informamos de que aquí hay un policía que sin argumento ha empujado a una compañera para que ande por la acera. ¡Es esto que tenemos aquí enfrente! ¡Saluda, compañero! ¡Calientan a la gente! ¡Ahí enfrente! ¡Calientan a la gente! ¡Ahí enfrente! ¡Calientan a la gente! Señores, no tenemos trabajo, no tenemos dinero, por lo tanto no tenemos nada que perder. Ni miedo tampoco. ¡No tenemos miedo! Propongo a los que están dentro, a esos que dicen llevar la razón, a los que dicen que somos cuatro locos, cuatro perdidos, que no tenemos otra cosa que hacer, les propongo que solo uno de ellos, sea la sigla que sea, tenga el valor de salir aquí fuera y debate con uno de nosotros a ver si es capaz de echar abajo los argumentos de este pueblo indignado. Para comprar el voto de los que estamos todos aquí, para comprar el voto de los que llevan el uniforme. ¡Sal y gánatelo! ¡Sal y gánatelo! ¡Unido jamás será vencido! ¡El pueblo unido jamás será vencido! ¡El pueblo unido jamás! Les dejo en el turno de palabra al presidente del Partido Popular, señor Mariano Rajoy. Si todos te hemos visto desnudo en la acampada.